Una qalipagaq. Una qalipagaq Miki Jakobsenimit qalipanneqarnikoq Qaqortormiumut meeqqanut atuakkiornissamik. Uku uumaasut ataatsimiikkamik. Isumassarsisitsisuuvoq. Tassunga qalipakkamut atuaq una aallarniitigalugu tassa taanna isumassarsiarivara. Atuisilaarukka. Maunaavugut. Uuminngalu atuakkiortuuvoq atuakkiorngaartoq. Siullermik 500-unngorlugu naqitaasoq. Ken Kielsen, atuakkiortup anaanaminit. Poppisaukkittoortoornera. Tassa Sofia Kielsenimit ilitsoqqussani meeqqaminut ingerlateqqippaa tassalu. Siullermik nukarleq. Innarnerit tamaasa oqaluttuutittarakku assigiinngitsunik, oqaluttuanik, anaana oqaluttuarisartagaanik. Taava kisianni naggataatut naamik, uteqqissinnaannginnakkit tamarmik qalerasaanut pulasarsimagami oqartoq: Nai, taanna tusarnikuuara allamik. Taava oqaluttuassaarukkami taava fantasiinik nammineerluni oqaluttuartarami ingerlatiinnavillugu. Taamaalilluni Kenti atuakkiornissaminik isumassarsisimavoq. Atuagaq nuannersunngorlugu. Atuagaq nunarsuatta mingutsinneqarneranut tunngasumik atuakkiaavoq, minnerunngitsumik imartatsinnut plastikkikkunut eqqaavissuanngorsimasumut tunngasumik atuakkiaavoq. Isumalersorfigisorujussuaq ulloq aamma assut. Tamannalu Kentip arnaata isuma nuannarilluarpaa. Assut kakkanaarpara. Ila isumassarsiaq sakkortugamik. Itigamik oqaatsit taavalu ila ingerlaqqinnissamut atuartuulluni eqqarsalersitsisorujussuupput. Atuakkiortoq atuakkiaminik tigulaaritilaarparput. Nipaallequttortut Arfivik ukiamik atilik oqaaseqarniarluni sassarpoq. Uanga ukiut 165 imarsuatsinnut angalasimavunga. Ukiullu kingulliit 65 malugisimavara aatsaat taama imarsuatsinnut mingutsitsineq annertutigilersoq. Atuagaq ila atuarlugu sunaluunniit nuannertarami. Kentip arnaata Sofiap atuakkap oqariartuutaa pingaaruteqarnerarpaa. Tassaniikkami taanna pingaarutilerujorujussuuvoq. Soorlu uagut illoqarfitta iluamigitsi taappa assigiinngitsutigut tujarmisarpugut. Kisianni uumassusilippassuit immami eqqaamaneqanngillat. Ilumut misigissuseqarlutik aamma qanoq tujarmisarsinnaanerat. Tassani uanga eqqarsaatigivara taanna. Meeqqat ila paasisariaqaramik ila qanoq iliorutta suna nuannersoq pinngortissavarput, qanoq iliorutta suna nuanniitsoq pinngortissavarput. Ingerlanerani soorlu aana Ivinnguup. Atuagarli qimerlooraani Ivinnguaq Storch Høeghip kusanarluinnartumik ilussilersugaraa. Taava kingusinnerusukkut oqarfik aperigakku. Aka qalipagaatinnik, Sassuma arnanut ilanngussinnaanerpunga atuakkiannut. Atuakkiortulli Kentip nunaqqatini ilisarisimaneqarluartoq eqqumiitsuliortoq Aka Høegh atuakkiamini aamma ilaatikkusussimavaa, taakkulu quppernerni arlalinni takuneqarsinnaapput. Oqaluttuallu iluaniittoq Bubba. Taassuma Bubba naggasinnera aamma qalipakkamiuk. Oqaluttuarakku una qalipassinnaaviuk? Bubba. Bubba imaalluni nuannaarluni isumassarsilluni naggataatut oqalugiarnera. Atuakkiortup nuannaarutigalugu ima eqqaavaa. Tassa taanna, aka qalipagaa Bubba. Taamaasilluni aamma ilanngukkusutaaq piumagakku Bubba qalipassinnaanera taava oqarpunga: Nuannaarluni arlaannik isumassarsilluni imaaterteqqu. Taava taamaasilluni taanna Bubba qalipappaa. Torrallaavissimavaa aamma inequnarlunilu. Uanga taanna ineqiginerma aamma. Atuakkiortup arnaata atuakkami uumasut inuillu atsersorneqarsimaneri nuannarilluinnarpai. Nuanneqaaq, nuannaaqaanga aamma tassa suliarinermagulu oqaluttuarneq ilaa eqqartortarnerat nuannarisukuluugakku. Ingammik naammassinerani taakku ilaa ernutaqqiitikka uanga, ii taakku ernutaat. Taavalu ortup ernera. Ilaa nukkani natsiliullugu uanga nuannarivikkakkit. Atuagaq quppeqqaarneraninngaanniit aana. Atuakkiortulli atuakkiornissi ilimagisimanngikkaluarpaa. Kia ilimagisimavaa atuakkamik saqqummersitsinissaq. Inernarpalunnermut uanga isumanni. Sunaaffa aamma taama, inernarsimanngilaq taamaakkami inuit tamarmik aamma taamatut misiliisinnaapput. Puisinnguaq akku. Akku. Kintip arnaata Sofiap meeqqaminut oqaluttuussarnini ernguttaminut aamma ingerlateqqippaa. Aamma erngittani tassa nangippara. Kisianni tassa taanna massakkut kinukarleq 11-nik ukioqaraluarpoq, suli aamma oqaluttuuteqqusarpoq. Ila oqaatsit ikittunnguaannaasut sinilertarpoq. Atuagaq Igloo Publishing Maren Louise Poulsenimit pigineqartoq aqqutigalugu saqqummersinneqarpoq. Atuagarlu kalaallisut qallunaatut islandermiusullu atuarneqarsinnaavoq. Innarluutillit najugaqarfiat najugaqarfik Ilisipannguaq 1991-imi Maniitsumi pilersinneqarpoq. Najugaqarfillu sulisuminit ilaatigut ima ilisaritinneqarpoq. Najugaqartut hjerneskadeqarput ilai eqqarsartaatsimikkut kinguarsimasuullutik. Nukarleq 47-nik ukioqarpoq. Taava angajulleq 63. Maani Ilisipannguami. Najugaqartut qulingiluaapput. Sulisullu 15-iullutik aqutsisut marluk allaffimmiooq ilanngullugit. Najugaqartut ilaat innerulanut suliartortarput. Ilaalli aamma angerlarsimaannarsinnaasarlutik. Angerlarsimasulli aamma suliassaqartinneqarlutillu sammisassaqartinneqartarput. Taava angerlarsimasortai aamma ullaakkorsioreeraangamik aalajangersimanut suni suliaqartarput. Ilai asaasarput, ilai errorsisarput, ilai igaffimmi ikiuuttarlutik. Arsaartornaveersaartarpagut pisinnaasaanik nammineertinniarsaralugit. Pili. Nuumminngaanneerpunga. Nuumminngaanneerputit. Nuummiunngorpunga. Maniitsumiittut ajunngila? Taama, ii, ajunngilaq. Aa. Najugaqarfik Ilisipannguamiit ingerlanneqartut ilagaat Sullivik Innerulat Ilisipannguami Ukaliusami Sikkernermilu, tassa immikkoortortat ilanngullugit najugaqartuni sullivigisartagaat. Innerulat susassaqarfittut assassorlunilu sullivittut ulluinnarni atorneqartarpoq. Innerulanut iseratta Katrine Mersortoq siumorparput. Kusanaq, suliorpit? Ja. Akisaasoq. Akiseeraq. Aa. Akisaasaliortoq. Akisaasaliortoq. Aa. Kia pissaa? Tuniniaasarpugut. Tuniniaasarpusi? Aa. Aa. Aamma kærestemiippoq aamma sanaagut. Aa. Kisianni matoqqagami. Matoqqagallarpugut. Aa. Takanani Ulloriami. Aa, aamma. Tuniniaasarfissinni. Aamma nanerussut, aamma. Sanasaraluarpoq massakkut sanasarannaarpoq. Aa. Kisianni nuannertarnamma aamma sanaalluta mersorluta. Uanga massakkut 63-nik ukioqarpunga, aasakkut 64 ilissaanga. Aa, assa. Ja. Soorunami freerpeqaaqarpunga mallassuugut. Aa. Ukiuni 30-nngulersuni Maniitsormiut innarluutilinnik Ilisipannguami najugaqartunik nunaqqateqarput. Aallaqqaataaniilli tigulluarneqarsimaqaat najugaqartullumi ilassiorneqartarnertik pingaartittarsimaqaat. Akulerusimasorujussuupput aamma Maniitsormiuninngaanniit akuerineqartorujussuugamik ilassinneqartuartarput, pisuttuarunik. Nuannaarutigisarpaat, aneernermi ilassitikkaangamik, imminnut tulluusimaarutigalugu pisarput, aqaguanimut suliartortussamut utaqqisutullutik iseraangata nassuiaasarput nuannaarlutik taassuma ilassigaminga, taanna ilaquttagulluunniit naapissimagaangamikkit aamma taakkua nuannaarutigisaqaat. Innarluutilinnik sullissineq sulisunut imaannaanngissinnaagaluartoq sulisut timikkut tarnikkullu pissarsissutigilluartarpaat. Innarluutilinnik sullissisuullunga nuannarisorujussuuara. freersimatilluta iseraangatta takummaasaramik, qanilaarnermi asanninnermillu tunioraasorujussuullutik, ataqqinnittuullutillu assut. Suliartornissaq erinartartorujussuuvoq. Tammaassuit. Ei. Ai. Siivatsi. Uppigi? Tamarsuisa. Aa. Tamarsuisa. Sisamaannguaq. Qassit? Sisamaannguaq. Najukkami ataatsimiititaliamut ilaasortassat arfineq-marluk ukiarmi septembarimi Sisimiuni ataatsimiisitsisoqarnerani qinerneqarput. Taakku kommunalbestyrelsip akuerereermagit ataatsimiititaliamiilersut René Ingemann siulittaasussamittut toqqarpaat Paninnguaq C. H. Olsen siulittaasumut tullersortinngorluni. Ataatsimiititaliaq nammineq susassaqarfigisaminut tunngasuni kommunalbestyrelsimut siunnersortaasassaaq, minnerunngitsumilli suliaqarfigisassamini kulturimut tunngasut suliniuteqarfigisassavai. Ataatsimiillattaasarnitsinni paasiartorparput qanoq suleriaaseqassanerluta. Soorlu assersuutigiinnarlugu ataatsimiinnermi oqaluuserisassat nassiunneqarpata. Taava tassani oqaluuserigutsigit akuerineqarpata susoqartitsinissamut, sammisaqartitsinissamut tunngasunik oqaluuserisami. Taava tassani inuttalersortarpagut kia suliarissanerai. Tassani imaakkajunnaruvoq siunnersuuteqartup taakku suliarissagai, imaluunniit suleqateqarluni taakku suliarissagai. Kulturimut tunngasut assigiinngitsorpassuarnik sammiveqarsinnaapput, assersuutitullu Renip oqaatigaa kalaallit kulturiat pillugu decembarimi oqalugiartitsisimallutik. Taamaattumik aallartinnikuuvugut pissutigalugu ila kulturimut una tunngatillugu sammisaqartorujussuummat. Taava aggeqqittussaavoq kingusinnerusukkut atuartunut sammititsiartorluni. Massakkut ukiuunerani aputeqarluarmat aamma aput atorluarniarlugu suliniuteqarnerarput. Soorlu qassi, illoq, angisuut ila qanga kattussimaartarfik soorlu katersortarfik, apummi sananeqarniarpoq aamma. Taanna Taseralik suleqatigalugu piareersarlugu ingerlavoq, taanna aamma saqqummerumaarpoq. Tamanut ammasoq. René oqarpoq aasaru aaqqissuunneqartarsinnaasunik aamma suliniuteqalereerlutik. Peqatigiiffiit suleqatigalugit soorlu maani sammisaqartitsinissamut. Qajaq, soorlu nipilersornerit, eqqumiitsuliornerit, assigisaallu assigiinngitsut, taanna ingerlavoq. Ataatsimiititaliarli aqqutigalugu suliniutaasarumaartussat siamasinnerulersikkumallugit innuttaasut soqutiginnittut sapaammi februaarip 16-ianni Minngortuunnguup Atuarfianut aggersarpaat suliniutaasarumaartussat aamma allat eqqartortikkusukkamikkit. Uagut nammineerluta isummagut kisitta perusunnginnatsigit. Tassani innuttaasut aamma paasisaqarfigerusuppagut, tassani qanoq tunniussaqarsinnaanersut ila tamat oqartussaassusaa malillugu. Sammerusuppagut soorlu qanoq iliorluta eqqumiitsuliortut, taalliortut, atuakkiortut, nipilersortartut, kulturikkut sammisaqartut, qanoq ililluta pitsanngorsarsinnaavugut maaniittut. Innuttaasut eqimattakkuutaartillugit oqallitsineqassasut René oqarpoq meeqqaniit utoqqalisut ilanngullugit kulturikkut sammisassaqartittarnissaat eqqartortikkusukkamikku. Meeqqat inuusuttullu piorsarsimassutsikkut ineriartornerat qanoq siuarsarneqarsinnaava, aamma innarluutillit akornanni timersornermi, isiginnaartitsinermi assigiinngitsullu tassani eqqartortinniarpagut eqimattat. Soorlu 65-ileereersut kulturikkut qanoq ineriartortinneqarsinnaappat, soorlu eqimattamik tassani oqaluuserineqarsinnaavoq tassani, assigiinngitsut eqimattat oqaloqatigiissapput taavalu siunnersuuteqarlutik uagutsinnut tassani. Renep ataatsimiititaliamiittullumi neriuutigaat innuttaasut peqataalluarumaartut kulturikkut suliniutit siammasissuunissaat angorusukkamikku. Soorlu isiginnittariaaserput siammasinnerulernissaa maani sunaana Sisimiormiut perusukkaat, sunaana kulturikkut siuarsagassaq Sisimiormiut isaanniit qanoruna isikkoqartoq. Taanna neriuutigaara uagutsinnut ataatsimiititaliami erseqqarinnerulerumaartoq. Aamma innuttaasunut attaveqarluarusukkamik malinnaatitsilluarusullutillu internettikkut inuit attaveqatigiittarfiannut ilanngussimapput. Tassuuna attavigineqarsinnaavugut, tassani ersippoq e-maili. Aamma una angorusupparput soorlu ataatsimiinnerit tamaasa una sammisaqartitsineq kingulleq qanoq ingerlanneqarsimanersoq eqqartornissaa. Tamakkua attaveqaqatigiinneq pingaartittorujussuuarput. Neriuppunga innuttaasunut ataatsimiititsilerutta inuit aggialluarumaartut akuullutillu. Kalaalimerngit allatulaaq igaat, soorlu qilaluaminernik pizzaliaq, kaagit allallu mamarunartut tuniniarneqarput. Tassamiuna Qeqertarsuarmi 9. klassinut paasisassarsiorlutik angalisussannut angajoqqaajusut ilai namminneq piumassutsiminnik atuartuutiminnut katersuiniussisut. Nuannerpoq aamma takorusuta takuniarlugu taamani tapersersuisoq. Meeqqat paasisassarsiorlutik aasamut juunimi angalassapput, angalaffigissallugulu nunatsinniit 1210 kilometerinik ungasitsigisoq Island. Ornitassarlumi nutaajuvoq, siornatigummi nunatta iluani taamaallaat paasisassarsiorluni angalasoqartaraluarmat. 2017-imi Islandimiit maaniittoqarami ilinniartitsisoq. Taava taamanikkut paasivarput Qeqertarsuup illoqarfiata 94-imioqqooqaa ikinngutigilersimagaa Islandimi illoqarfeerannguaq Húsavíkimi atilik. Tassanngaanniit ujartuillunga aallartinnikuuvunga. Islandilumi suli qulakkiivinngikkaluaq siunniuteqqavaat aasaru juunimi sapaatip akunnera tikeraassallugu. Sooruna Islandi toqqarsimagassi? Atuaqatitta ikinnerit pileriviuk. Akikinnerummillu. Illit Islandi pileringaajuk? Ajorinngilara. Takusassammi nutaat pissangatigai. Takusassat nutaat pissangatigai. Suut takornariassanerlugit misissuillattaalereerput. Takullattaarpugut internettikkut. Kisianni suli aalajangivinngilanga. Islandiliannginnerminnilu Húsavíkimi Islandip avannaaniittumi atuartut aamma attavigillattaalereertussaavaat. Allat oqaasii ilinniutigisussaagatsigu allaqatigiillattaarlugit. Paasisassarsiorlutik angalasussanut angajoqqaat namminneq piumassutsiminnik katersortarfimmi nerisassanik tuniniaallutik kiisalu bankkortitsillutik katersuiniussisarput. Aningaasallu isertut aallartussaatimik kaasarfimmiussaattut atorneqassasut siunertaraat. Angajoqqaarlu aatsaat nunatta avataanut aallartuussamaartoq aperaara qanoq misigisimanersoq. Uummallunnalaarpoq aatsaat nammineq taama ungasitsigisumut qimassagami. Tinalumi katersuiniarnerni tapersersuinngitsoorusunneq ajorpoq. Soorunami sapinngisara tamaat tapersersuiniarsarisarpunga meeraralu pilerisuttoq maaniittoqaraangat tunissuteqarlunga sapinngisanni peqataaniarsarisarpunga. Ilaqutaasullumi ilaasa aamma katersuiniartunut tapersersuinissartik pingaartittarpaat. Maannarusuttarpunga sualuaqqiutiga tapersersorniarlugu studierejsenissaq. Inuusuttuaqqammi misigisassarsiornissaat Rippip pingaaruteqartuusoraa. Inuusuttuaqqat taamannak ukioqalersimasut aamma angalanissaanut misigisassarsiornissaat aamma taanna tapersersornartorujuuvoq. Angajoqqaallumi katersuiniussisarnerat Rippip assut torragaa. Torragisorujuuara piumassutsiminnik namminneq suliaqarnikkut taamanna katersuiniartarnera torragisorujuuara. Taamatut paasisassarsiorluni angalasarneq aningaasarpaalussuarnik aamma malitseqartarpoq. Kommuniminngaanniit taperneqassapput 70.000. Taava sinneri billetsit matussusernissaannut aningaasaateqarfinnut qinnuteqarnikkut taakku qulakkeerniarneqassapput. Soorunami iluatsitsissagaanni. Aningaasallumi pissarsiarineqartussat naammassanngikkaluarpata nunatsinni illoqarfiit arlaat orniinnassallugu piareersimaffigivaat. Islandimut iluatsissanngippat Kalaallit Nunaanni periarfissanik aamma eqqartuilaarnikuuvoq. Paasisassarsiorluni angalaqataasussat ilaat aperaara qilanaarnersoq. Pissanganarpoq qilanaarneq. Niels Ortup nunamut allamukarnissaq ornigineruaa. Allarluinnarmukarnissaq ornigineruara nunatsinni. Sooruna? Nunarput assingiaaginnaasassuummat taava allamukalaarnissaq eqqarsaatiginerullugu. 9. klassinut klassilærerioqataasoq aggustimi aatsaat Qeqertarsuarmut nuulluni ilinniartitsisunngorpoq, aallaqataanissamullumi erinisoqataavoq. Pissangavugut soorunalimi, erinisuppugut, aamma uku atuartut amerlagamik. Tassami 9. klassit angalasussat 21-upput. Angalanissarlu Seeriap pissarsiaqaataalluassangatippaa. Angalatitsinermi ataatsimuulerneq pissarsiaqaataasarpoq. Naggataatigullu angajoqqaat eqeersimaarlutik suliniartarmata Seeriap nersualaarpai. Uummarilaarnikuuakka soorlu piumassuseqartorujuullutik, ujartuisarlutik, taamatut. Iliuuseqartarlutik aamma soorlu massakkut. 53.